Balay nga na isayangkat iti may kadwa a coastal cleanup akas may sa proyekto ni Congressman Ryan Luis Singson iti umuna a distrito iti probinsya tayo nga Ilocosur. Inda dauluan nga rod iti natakamat nga diputado iti pinagdalusan iti igit ti baybay amasarakan iti barangay Pugos Kabugaw aditan nga timulong dagiti na dumaduma nga NGO akas iti membro iti Philippine National Police iti nasao nga ili Ilocos Board Riders Club Spectrum Viper barangay official sinasao nga barangay ken dagiti estudyante iti elementarya iti Pugos Elementary School inyeb kas iti pinagyaman iti chairman iti natakamat a barangay ken ni Congressman Singson iti daytoy a naiganwat a programa ken ti masakupan na. Adapay ngamin dagitoy ubingen tanong mai sayangkat ti awareness no kasano ti panang salwad tayo ti aglawlaw. Particularly diti igid ti baybay. So kundi ti nakasagana kadito iti pagmulaan kayo iti mangrove. One sir, adamet nalawa ngamin basit daytoy kabaybayan tayo ditoy ayan ti parte ti laod ti beach. Iso nga dito yung area iso ti naka-design nga intayo mulaan iti mangrove. Pinasinggitan ni Representative Singson nga ado pay dagiti sumarsarunong schedule inda dalusan nga coastal barangay kang ronaan na iti muna a distrito. Makita tayo met dito yung ubing at syempre kahit tayo so da masorsorwan ti environmental issues lalo to yung ti coastal areas tayo. Amom dito Ilocos Sur ket coastal province tayo. Ado tinapipintas nga baybay tayo. Di jelay ket no makita tayo kay nakarugrugi kababayin met ken agbisita nga turista. So tatan ket mayat no agtitinulong tayo, ta madalosan tayo dito lugar tayo, ta mayatan met digay Kalpasan iti palagdalos iti igid ti baybay. Dita nga inyawat ti Congressman Singson iti sumurok kumurang asa nga ribo nga puon iti mangroves wenno bakawan kadagiti opisyalis iti barangay tapno inda imula iti kabaybayan. Actually adda digay bantay dagat, numalpas datoy coastal cleanup, addan to met seminars digay ubing panggep ti illegal fishing nang nangruna datoy pinag dynamite fishing. Ito'y tawag ting bongbong. Dejay ket importante nga dapat may sardeng dejay. In a couple of years, ibaga tayo 2 to 3 years, no agtuloy pa lang dito illegal fishing. Awan to ti makantayon ag problema to met dito coastal barangays tayo. Awan to met ti livelihood dan. Naaramid pa iti pinagibunong iti mineral water kadagiti bumarangay. May sapay nga seminar iti United kadagiti ubing tapno maisoro kadakwada iti panagbantayan iti kabaybayan. Actually, dakkel nga tulong dito agtutubo ta sudamet ti kuan future leaders tayo, next generation na kung kunata yon. Sudamet ti dapat at the young age pa lang ket may baga tayo kay DJ madiken na mayat nga aramid to igit ti baybay tayo. Damang ka dinaka-schedule na to Congressman Palagdalos iti igit ti baybay. Actually, DJ ti kayat tayo nga maaramid, ma-maintain da DJ cleanliness dito coastal barangays. So hopefully no malpas dito coastal cleanup tayo, ma-maintain da dito cleanliness dito barangay. Ryan Pardo, Core TV News.